uBhomeni Fani eMampehleni apha sikwamakhulu kwa-8 ko-45 34 siyangcwaba namhlanje kweli khaya. Singcwaba ukhazini wam uAmanda Bhomeni nomntana wakhe. Tata, ayiqhelekanga le nto lena, ayiqhelekanga uba ubone iibhokisi zibe mbini ezingenayo ekhayeni ngalinye. Masiqale apho nje, ikhaya kwenzeke ntoni apha ekhaya? Sibuhlungu kakhulu sileli khaya nje bubona nawe. It's a very traumatic situation lesikuyo. Asiyazi uba singayichaza kanjani. Yinto enqabileyo le uba ifane yenzeke. uAmanda ebeyobeleka esibhedlele, akalunga umntana, naye ke emva koko wasweleka. So ke ngoku ke siwangcwaba bobabini ngexesha elinye. Ii-details zoba kwenzeke ntoni nantoni asikazazi ncamo kwangoku, kuba into ebesifuna uconcentrate kuyo kukuba simngcwabe, sihlukane nentlungu lena. Sithi ke ngoku nxa sifuna izizathu sibe sikwi-sober minds ezingaklawudwa yi-anger nantoni. And uAmanda ngumntana wokuqala. uAmanda ayinguye umntana wokuqala, unabo oosista bakhe noobhuti bakhe. Yes. Uphakathi, umntana ophakathi yena. Hayi, ndixela umntana ibingowokuqala. Umntana lona ibingowokuqala umntana, and ebekwi-term lo mntana, and olalonke ibingumntana werayithi noko emane siya nasezikliniki. Besilindele uteketisa umtshana thina. Mkhuluwa, ulaa nto uAmanda ndivile ingathi ubesesikolweni kwayena, ebesengumntana omncinci or very young for uba nifumane le nto kuyo. Yes, ebengumntana omncinci yena. Ebengumntana omncinci. Sanditsho ke asiyazi ezo nto kanye ezibangela uba siqonde ubana mhlawumbi siyafuna nje uphendulwa nje kuloo ndawo sizoxola siyifemeli. Ebengumntana o-healthy, engabonakalisi into, engabonakalisi into. Hayi, bendifuna jasi mhlawumbi how young, 21 year old age yakhe, mhlawumbi umuntu uAmanda beko-22. 22, she's still very young. Yeah. Ingumntana wakhe wokuqala. Ingumntana wakhe wokuqala. Zange wamisikhela ngaphandle. Yeah. No, eyona nto silandikayo mkhuluwa is just wayileyo into. Sibona just ezilandika zimbini zingenayo, zange iqhelekanga le into yenzeke elandikeni. And ifamily injani mkhuluwa ngaphakathi? How abazali bakhe kunjani apha ngaphakathi? Ndixakene nabo as we speak. Yeah. But ke umuntu omdala ekhayeni kufuneka ushows i-character kuqine wena. Yeah. Ndixakene nabo nabo apha ngaphakathi, and izizijwini andiyazi, they are not controllable at all. It was better during the week because ibisehla kancinci. Yeah. But nxa ubona iibhokisi ezimbini ezilapha, iyayitshintsha yonke lo situation to an extent. Asifuni uqhuba iservice, iibhokisi zihleli apha. Sizawuqala emadlakeni ngoyongcwaba kuqala. Yes. Then sibuye ke ngoku because the site of looking kulaa mntana omncinci, andiyazi uba ngayichaza ndithini. Mkhulu wam, masingakubambi kakhulu, siyakubona nawe uqhelekile ngaphakathi, awukabikho kwisimo esirayithi ubungakwazi uthetha kakuhle. Masikukhulule mkhulu wam, and on behalf of iBCM TV sithi Nceko ilantike ngefemeli makulalwe ngeli cala linenxeba. Siyabulela. Siyaxolisa noba sikubambe just ngalelantikeni, eyona nto nathi isothusile kwale nto yenzekayo, siyaqala wawuyibona. Enkosi mkhulu. Bulela ke Nkosi kakhulu. Usisingubani? Okay, mandibulise. Mna ndinguNoncedo Duma. I'm a director of Duma Mbalele Funeral Services. Iofisi ezilapha eMdantsane eHighway kwaRoom 59. Silapha sicelwe likhaya. I'm also a member of the family. Kule funeral kaAmanda othe wafumana into ebuhlungu yokokuba aphelelwe bubomi kwakunye nomntana wakhe.
akusiyonto ke eqhelekileyo. As we know uba ukufa akuqheleki nangona kusenzeka imihla ngemihla, but ayonto eqhelekileyo. Ndifuna nje ukuthi kwikhaya lakwaBhomeni nekhaya lakwaMzondi apho utata ka-Amanda azalwa khona, ndithi mabalale ngeli cala linenxeba. uThixo bekhona the time bekusenzeka yonke le nto. Konke kuzawudlula. uAmanda yena sawuhlale simkhumbula esezintliziyweni zethu. Enkosi. Lo umileyo nguMr Mbumbela, oyi-director from kwaMbumbela Funeral Services. Dilapha today ucolleague uDumamba Lenhle Funeral, i-director esikunye kwi-association yethu yabangcwabi ekuthiwa yi-AFUWA. So silapha namhlanje on a Friday because thina ke asikho busy sizi-directors kwiiphala zethu, so we felt noba masizo-assista sibe lapha xa esenza lo msebenzi. As abangcwabi ke abalapha kwi-Buffalo City sibe sikwi-association eyi-1. Into esiyenzayo leyo xa omnye umngcwabi enomsebenzi onjengalo sizo-assista si-evaluate ukwenzela uba umsebenzi wongcwaba ube kwizinga eliphezulu, especially ke apha because imeko yalapha intlanga kakhulu because kusweleke umama nomntana. So i-support sibalulekile kakhulu kule industry zabangcwabi, sibambane because into ebalulekileyo kule industry lumanyano nentsebenziswano. Yes. Khuluwa masendifaka kumbuzo usuka kwiphi i-funeral antika? Tiyeka funeral. Kwafuna kulinyuse kancinci ilandika. Tiyeka funeral. Tiyeka. Bakhuluwa eyona nto ibalulekileyo endiyithandileyo engaqhelekanga uyibona noba nizoba lapha whereby I think eyona nto ni-aimileyo i-perfection of umsebenzi lona wenu and service excellent to i-client lena yenu. And ezinto ezi azikwazi ezinye ndingoyibona phaa kwabanye abantu abakwezinye iindustry ayiqhelekanga apha kwabantu bephala oba basebenzisane. Now xa kushota into ethile nibaleke nihambe niyoyilandika so that the service eniyilandikayo ibe kwi-level ephezulu kakhulu. And now with lena i-funeral bekhe ndathetha kumama ndisithi ayiqhelekanga le into ubone imizimba emibini, iibhokisi ezingenayo ezimbini kwelandikeni. Any experience of enakhe nayifumana apha uthi into lolu hlobo nena kuyelandikeni? Niyaqala nani. Masibuyele thule into omkhulu umama bethethe ngobaluleka kosebenzisa ii-parlours as under association because ziyenza leyo into. I think mhlambi lena i-association yenu ithi yokuqala ubona uba ii-peers kuthiwa yila peer review apho khona ii-peers zakho ezilapha zikwazi uba zikujaji zithi umoshile endaweni ethile, kumele uba unyuse ikawusi endaweni ethile. So it's a first of its kind uba ndiyibona, especially lapha kwilanto kwi-funeral parlours. Ibaluleke kangakanani le nto niyenzayo and ibaluleke kangakanani too kubantu xa bechuza i-funeral parlour abayisebenzise bathi make sure uba le funeral parlour ayingovuka engceni, ayingomntu ozokushiya phambili, ayingomntu mhlawumbi one-funeral parlour njengegama ozohamba amane uboleka into ethile. Ibaluleke kangakanani leyo into ukwenza i-background check as umntu ozongcwaba? Kule point uthetha kuyo, okokuqala abantu bakuthi babetheke kakhulu ngenxa yoba baveske bathatha abangcwabi kanti umngcwabi lowo akakho registered. Okwesibini akekho ku-association. Xa kukho isikhalazo okanye emoshile lo mngcwabi akho ndawo unomfumana kuyo. Into endinoyithetha kubantu bakuthi into yoba xa ukhangela i-funeral parlour mayibe i-funeral parlour otshekishayo into yoba i-funeral parlour leyo i-registered. Okwesibini i-funeral parlour kufuneka ibe under the association. Njengoba sisazi umzekelo into yoba nakwi-industry umhlawumbi umzekelo yeteksi kukho ii-associations apho ii-taxi owners sibhilonga kuyo, same as nakule i-funeral industry.
zikhona ii-associations apha abangcwabi baregulathwa khona yonke into, naxa unesikhalo ukwazi into yoba uyoripota loo mngcwabi kwi-association yakhe. So kubalulekile into yoba because zinintsi phala ezingoovukeengceni ngenxa yoba befuna imali. Kanti this business is not about money, it's all about isidima nokuthuthuzela ifemeli ukwenzela uba umngcwabo ubakho once, umngcwabo awuphindwa. Kuleni industry there's no room for mistakes, because i-mistake oyenzileyo it can cost you. So kule industry there's no room for mistakes. So we are here kwi-colleague yethu sizoyisapota, making sure into yoba lo mngcwabo sikuwo ukwizinga eliphezulu xana sikhona. Yinto lena esivamileyo into yoba siyenze, because into yokungcwaba esichithayo singabantu abamnyama umona. But xa umona ubekele ecaleni kusetyenziswana, uyayazi into yoba izawubheka phambili. So silapha namhlanje sizosapota uDuma Mbalenhle Funerals sizezi directors. Masibulele ixesha leni kakhulu mfikazi wabantu, funa uwagqobha amasi. Yeah. Lokhe kwavama into engaqhelekanga. Avuka umuntu esithi ungumngcwabi, abe lo muntu akana-ofisi. I-community mayiyigade into yoba kungene umuntu ezokuthengisela umasingcwabane, ufumanise uba kule pamphlet yakhe akukho office address. Awukwazi ukuqhuba ishishini ungenayo i-office. So i-community mayenze sure into yokubana lo mntu ndijoyina kuye ii-ofisi zakhe zisendaweni ethile. Ungadibani nomntu esithubeni eqhuba imoto okanye ehamba ngenyawo esithi ungumngcwabi, but abe iofisi eyiranele ebhegini okanye ebhuthini yemoto. Asifuni totally loo nto kule industry, because ifemeli izawuyokhalela phi xa iswelekelwe ube wena uyijoyinise esithubeni ungena ofisi. So singulo afuwa sigade neemeko ezinjalo, ingalili esithubeni ifemeli. Apha ku-Afuwa you don't join u-Afuwa ungenazo ezi compliances sithetha ngazo apha. Funeka umngcwabi aqiniseke ukuba iincwadi zakhe zime kakuhle, iofisi ikhona, i-association abe ke ngoku uyangena. No puedo.